Nyob zoo yom, hnub no yog vas thib 21 na, lub 7 hli 2019 yom. Coj nej sawv daws tuaj saib ib tug nyuj sib nraus nyob rau ntawm Laj Khaib ntawm no yom. Yog ib tug nyuj loj phab nrab lawm thiab yom, nrau tau thuaj pais, yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag nyob rau sij hawm tam sim no thiab yom. Yog ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag yom, tus nyuj ees tsawv yom, ees ntsuab tsawv na, txaij tsawv na tus no, txaij pob pliaj no na, ib yim pob pliaj nyob kiag saum no na, yim pob pliaj, ob rab kub zoo no na yom. Yog thwb nyuj qi taub tsawv yom, thwb nyuj khov khov na yom. Zoo nkauj kawg kiag na. Tus no cas nej dub li, tsis dub dhau li no na. Zoo nkauj kawg kiag tam sim no. Nyuj pob tw tej los zoo kawg na. Pob tw tej zoo no na. Tus nyuj zoo nkauj kawg kiag nyob rau sij hawm tam sim no yom. Kub ntev thaj tsam ib dos txhais na tus no na. Ntev thaj tsam ib dos txhais. Muaj yim pob ntseg xwb na, tsis muaj yim pob pliaj yom. Thiab muaj yim qaum qhov muag yom, yim qab kub yom. Ho lub yim nrab qaum nyob li thaj tsam ib dos tib si ntawm nrab qaum na. Yim nrab qaum na, ib dos ib xib nrab qaum qhov no yom, nyob kiag qhov no yom. Tus nyuj tes taw zoo kawg na. Tes taw loj loj phim phim hnub cev kawg na, yog cov nrau khov khov na cov no. Nyob rau sij hawm tam sim no tsis muaj cov nrau li thiab yom, nyob rau lub zos, hu cas ne lub zos na, Laj Khaib yom, nyob rau lub zos Laj Khaib. Nyuam qhuav tuaj ib zaug xwb ces tsis nco qab zoo heev yom. Thiab tej nyuj ko tw kuj lov tau zoo kawg kiag na. Yom, ko tw ces lov zoo no. Nyuj ko tw lov zoo kawg nkaus thiab. Zoo nkauj kawg kiag nyob rau sij hawm tam sim no. Nyob rau lub zos Laj Khaib na yom, yog leej twg ho nyiam no los tuaj saib tau na yom. Tus no twb yuav nyuam qhuav yuav thaum tseem yog nyuj mos dua no yom. Twb yuav 12 los yom, tab sis muab tshaj ntawd thiab tus tswv kuj tso thiab, yog ib tug nyuj nrau zoo nyob rau sij hawm tam sim no lawm thiab yom. Rau nrau tej caj dab no ces yeej kem tag li no yom. Zoo nkauj kawg kiag na yom. Li no xwb yom, yog leej twg ho nyiam no los nug kuv, kuv mam li qhia tuaj los yog hais tias cia li tuaj saib tom no los tau yom, nug tom no xwb yeej paub kawg yom. Zoo nkauj kiag nyob rau sij hawm tam sim no yom. No xwb, hnub no kuv coj peb sawv daws saib tus no no xwb yom, yog tias leej twg ho nyiam no los ho mam li nug yom, zoo ntau ntau yom.